So, doctor, no vex, you understand? After that period, me come travel, you understand? After that day wey me and she go meet the bestie, I no come get back to you because e get wetin happen wey I just travel. So I don't know how una later go. Whether you don see the video or she don tell you how waka. She tell you? Yeah, wetin be dey there be say, you know, since that day, I no come see una again. And meanwhile, this stuff now, so just and meanwhile, I don even ask her make she go stay with her parents for the meantime. Yeah, she tell me. She tell me now. She tell abi? Yeah. Make she stay with her parents for the meantime. Make I calm my brain because the thing I still dey calculate, you know, based on, like, pregnancy. I say how e take happen, you understand? So I still dey calculate. But thank God, she dey with her parents now. So I no know. So that be the problem. Okay, wetin happen that day? I don't know whether you don see the video or whether she tell you. But wetin happen be say, as I meet the guy, the guy say na him get the pregnancy. Hey! I said it. No, no, e never reach. Like, just calm down first. I said it. Ah! You understand? He say na him get the belle. Oh, the guy even gree say na him get am sef. Like, you see am now? You understand? It's the only one I do. Only one. That time I even come sef. I own myself. How come I come get belle? Like, she come get belle? How come? You see am? So, although she do very big mistake, but at this stage, things don spoil already. So no need to come dey blame her or blame it. We just need to find way forward. So wetin happen be say, for now, I don't know wetin your plan be because na you get power. You understand? So since we don confirm say no be you get the belle, so na you get power. Wetin you want me we do, like? So, what dey there be say? Ah, chai. See, so, oh, see, wetin dey there be say? No, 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 just calm down, you understand? I know say, calm down, yeah? Na man you be. I know, na normal, e dey happen, oh, you understand? But you need to dey thank God say you were able to notice stuff like this, you dey hear me? Because some kind people, you no go know, you just train pikin wey you no get. So e just better as you know on time, so that any action wey you wan take, make you take am. You understand? No, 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 you no need to cry now. You don, See, abeg, just calm down, you understand? See, no vex. No, just hold yourself, yeah. So wetin dey there be say, maybe she need to bring that bestie. Maybe. You see wetin e cause now. You understand? I don't know why una no dey keep una leg one place. Okay, see the kind person wey you marry. Imagine, imagine. So that bestie, I need to see that guy. Okay. I need to see that guy. Because me, like this, I no get anything to talk. And me myself, I don't even need to even talk to anybody like this because this kind of, which kind of thing be this one? No, no, just vex, no, just vex. How I go marry woman? Abeg, abeg, calm, doctor, doctor, no do this thing. No, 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 cry, yeah. See, guy, you see, na, see, I marry this lady well now. I paid her bride price. I do everything. See this business, and I should get this business. But based on all this rubbish lifestyle, so I have to just, so I go leave my business, leave everything I dey do, just to come marry. Just take things easy, you understand? This business now. Just put, no, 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 no need to cry. Just put yourself together, you understand? We go sort everything. You need to be happy. Say at least you know say no be. Imagine say you go train the pikin finish secondary school or university finish before you come find out say no be you get am. How you go feel? You fit commit suicide, shebi you know. But e just better like this as you notice on time. So we just need to find way. You say you want to see the guy, abi? Yeah, yeah, I want to see that guy. Okay, okay. I want to see that guy first. Okay. So ma ask am question, say whether e go make sense if na him wife, somebody else dey do that kind thing too, how him go feel? Yeah, yeah, I understand. You understand me? So I wan ask am, say how e go be am? Maybe say na another person dey knack him own woman. No, no, e dey very bad. So to an extent to even give am belle, which kind rubbish be this one, for God's sake? No, no, just take things easy. You understand? So that your bestie, like, him, today na, him go dey around, if he dey around? Yes. If he dey, abi? Yes. Okay, okay. I for say, if we say make we call am now, like, make we go call am come here, he go gree. Abi make we go meet am. Oh. We should go and meet. E go make sense because I know say he no gree come and, because he know say he do bad thing. So I go suggest whether you fit close your shop, make we go. Since they say he go dey around. Guy, I no dey go anywhere with you people. Let that idiot. I want to see that bastard. No, no. He no gree come because he, that idiot. See, that guy, guy, I need to see that guy. Because all this kind of thing, no, see, na rubbish now. How you go marry woman finish? No, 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 no. See, okay. No, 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 all the faults. I no just want talk because things don spoil already, you understand? All the faults, na she cause am. You understand? I know say you do bad by not meeting her as your wife, you understand? But she, why you go marry? Person pay your bride, you go dey open leg for another man. So you get mind? E no make sense. You get mind. So just, After everything I do for you, no, no, no. Wait, wait, wait. You get mind, abi? No, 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 no. You get mind, abi? No, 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 no. Are you okay? Why will you slap me? Hey, you get mind, abi? No, because I've been keeping quiet. You want to beat me. You want to beat me. No, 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 no. Hey. No, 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 this one no good. Are you not happy that I even get married? Abeg, abeg, abeg. You, this old man. Stop now, come on now. So, see, come, come, wetin dey worry you? What? Now come and beat me now. No, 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 no. They no dey touch you now, you understand? So you just need to I've done it, I've done it. You just get bad mouth. We dey try calm things down here, you dey make noise. Ah, no, now. What's your problem? You have been saying all these things since. Abeg, I kept quiet. See, my parents warn me. See, my parents warn me. You no dey shame at all. Eh? My parents even warn about this girl. No just vex, you understand? You dey. Everything that be your fault for God's sake now. No be your fault. Eh? No be your fault. Just make we see the guy. Make you answer the question, yeah. Then we now find way forward because e don happen, e don happen. Okay? So I need to go to the guy. So, abeg, abeg. You get mind. Now be firewood now. No, I be firewood. No worry, no worry. We go settle everything, yeah? Just calm down. After giving all these things, providing for you, abi? I understand, I understand. So don't make you do now. So don't pay me back, abi? Abeg, no. No, just, you get my, see, you, no, no, just take things easy, yeah? Use because of me, calm down, yeah? So let me check. If possible, make we call the guy. If he dey around here. So that you go go beat am, abi? No, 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 no. He no go fight am. I dey there, but e get question wey say wan ask am, yeah? Wetin you wan ask am? E no concern you. Because your mouth just dey move up and down. Na you cause everything now. Wetin you dey go open leg for another? Sotey e give you belle when you know say you marry. He's not, he's an old man now. This person na old man for you. Eh, why you come marry am when you know say na old man? Eh? Why you no marry your person instead of you to see wetin, see pain wey you dey cause person? Abeg, no, I no just wan take things far because if I bring out the anger wey dey, na go worse. If you hear what you say now, you say you want time that is when we marry, I be firewood. Ah, ah. That one no still give you right make you go open leg for another guy when they pay your bride price. Why you no talk to am say, ah, Alpha, you no dey get my chance? He's always traveling. He's always traveling up and down. No need for all this one, you understand? Because we no fit, guy, abeg, abeg. I follow you go sleep. See, I follow you go sleep. I follow you go. Okay. See, no, see wetin we go do. Me and she go first. We go follow, but you no go follow us enter. So that if this thing now, you no go come out, you understand? So, no, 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 you never reach like this here. So we follow, but you go first hide. I know. No, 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 you no need to call anybody. Eh? No need, yeah. No, just go meet the guy, you understand? But you go follow us, you go dey one place. Yeah? No need to, no call anybody. You go scatter things. I think, yeah. No, all this one no dey important. Yeah? I don't know what to do. Wetin you dey do now? Stop, guy, you no go follow. You go follow, you go follow us, but you no go follow us enter the compound. You dey hear me? You dey hear me? Stop na, na man you be, no need to dey cry like this, yeah? Abeg, no just vex, yeah? No problem. You go follow us go, eh? But you no go enter the compound. You first dey, if the guy don come out before you come, abeg, no fight. You dey hear me? No fight o. Abeg you, no just fight. Just the question wey you wan ask am, ask am before we find solution. You know? I'm sorry about everything. Then you no go. Guys, let's go to the best house. Make you answer the question because it's crazy to me. E dey very annoying. You lock your shop na go, abi?